Hi! Kamusta ka mo tanan? Ang ngalan ko si Adrian. Mastoryahanin naman kita pati sa pahamot. Ini nga pahamot nga luwi ko istorya sa inyo subong tawag siya Ultra Red Man for Men. Iyan ni siya ni Paco Rabanne. Panlalaki ni siya pero kung luyag mo siya suksokon, bahala ka pag gusto ka. Kag audit wallet ni siya butang bulon layo pa lang masimutan ka na. Ano ni siya klase nga pahamot? Bali, matamis nga vanilla kag citrus. Amo na siya kung simutan. Angay siya sa katamtaman nga panahon. Ang temperatura nga para sa iya is between 60 to 80 degrees Fahrenheit o kung 16 to 27 degrees Celsius. Ano ang iyang mga nota? For the top, we have blood orange. Ang blood orange matamis nga citrus. Kag for the mid, we have praline kag tonka bean. Ang praline, synthetic na siya nga mahumo kag matamis nga nota. Tapos tonka bean, duhilamon nga matamis man. Kag for the base, we have vanilla kag patchouli. Ang vanilla, komportable nga nota. Tapos patchouli, nga dumi pagkaduta kung simutan. Kabay pa nga namian ka mo sini nga pahamot. Kag kung may iba pa ka mo mga pahamot nga luyag istorya sa akon, ibili lang sa comment section sa duso naman. Bye-bye!